зегьы аџьыш жәлақәа инадыркит. Ахәылԥазышҟа шәахьымҩахыҵыз. Ажурнал «Алашареи» афилологиатә факультети русеицҵара шьҭа итрадициахеит. Аԥхьаҟагьы иҟаҳҵаша акырӡа ирацәоуп. Изныкымкәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иқәгылахьеит ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа Платон Бебиа, Терент Ҷаниа, Владимир Занҭариа, Анатол Лагәлаа уҳәа, Гәында Сақаниа, Гәында Кәыҵниа, урҭ ражәа лахҿых еснагь аҿар рзыҳәа иаҳагьы гәахәара дууп. Аҿар моу аиҳабацәа рзыҳәагьы. Ауниверситет анапхгара еснагь ахылаԥшра ҟанаҵоит ааӡареи аҵареи рнаҩсгьы абаҩхатәра змоу астудентцәа иаԥшьырго аҭҵаарадырра, аспорт, КВН уҳәа акырџьара ацхыраарагьы арҭоит. Иахьатәи ҳныҳәагьы астудентцәа иаԥшьыргаз, астудентцәа раԥхьаҟатәи рымҩа арҭбаара иазкуп. Ҳара ҳтәыла азхарҵаанӡагь ҳуниверситет аректор ибзоурала астудентцәа рымҩа аартны иахьишьҭуаз ала ҳуниверситет иалшаз рацәоуп ҳазхаҵараҿы. Ус еиԥш иҟоуп иахьа абаҩхатәра змоу астудентцәа акырџьара амҩа иахьықәло. Амцхә ажәа шәсыршьуам, ҳаиасып алахҿыхрахь, аныҳәахь. Иахьатәи ҳныҳәа уашьҭа имҩаԥигалоит ҳаҭыр зқәу ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатол Лагәлаа. Бзиара шәымазааит, зегь даара пату зқәаҳҵо, ҳарҵаҩ ду, ҳакадемик Алеко Алықьс-иԥа Гәарамиа, ҳауниверситет аусзуҩцәа зегьы, ҳастудентцәа. Ҳара иахьа абра ишәҭааз зегьы иаҳҭахуп гәык-ԥсыкала шәара шәырлахҿыхра, шәырччара, наҟ-наҟгьы мызк ахь знык иадамхаргьы арахь амҩахыҵра. Уи аҩыза аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп афилологиатә факультет адекан, ҳҩыза бзиа Арда Ашәбеи аредакциа «Алашараи». Аус бзиа угәы ианҭоукуа, иувагылоу ацхыраара узҭо ауаҩы данцәырҵуа, уи гәахәароуп. Убас, иахьатәи ҳаиԥылара ԥшӡахарц азы, ирылшоз ала адгылара бзиа ҳарҭеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аусзуҩцәа. Хыла иҭабуп ҳәа раҳҳәоит уи афонд ахадара, Аԥсны амца анакыз Ҭырқәтәылантәи арахь еибашьра иааз Сонер Гәыгәуеи, Октай Чкотуеи, иара убасгьы ҳсахьаҭыхҩы бзиа Нугзар Лагәуеи. Амҩа аҳҭап гәыблыла иҳәо, иахырҟьан иқьио алаф бзиа, апародиа. Еицырдыруа аԥсуа поет-прозаик Терент Ҷаниа, иахьа абра дҳалатәоуп, ҳашәҟәыҩҩцәа абжеиҳараҩык ирҳәо, ҳашәаҳәаҩцәа абжеиҳараҩык ирҳәо рлирикатә шәақәа ражәақәа рацәаӡаны иҩхьеит. Урҭ рнаҩсгьы уи имоуп апародиақәа злыҵуа ажәеинраалақәа рацәаны. Ҳаргьы, апоет ирҿиара ҳанагәылаԥшуа, ауасҭа бзиа абна данылоу амаҭәахә злыҵуа аҵла шшәырқәа дышрышьҭоу еиԥш, апародиа злыҵуа ҳашьҭоуп. Насгьы иара шьоукы-шьоукы ҳпоетцәа реиԥш ирласны игәаауа, замбициақәа рыхҟьашо апоетцәа дреиуаӡам азы ҳаргьы иаҳгәаӷьит иашҭа аҭалара. Убас ииит апародиа «Быҽбырҵәаҳәт бара». Ибҭахызар, ашьха схалан, сҽалсрып бгаԥсара, ибҭахызар, аӡы сҭалан, сҽасыршьып убра. Терент Ҷаниа. Терент Михаил-иԥа иқәраҿ ари аҩыза аҟаҵара гәаӷьуацәоуп, аха абзиабара иунамырҟаҵо иҟоузеи? Ас сабахәо, џьым са схала, быҽбырҵәаҳәт бара. Икылрыҳәҳәан бԥынҵа хәылбыҽхала бныҵабоит џьара. Бсырчагәышьон зны лаҳала, счеиџьыка ббахьан, сыжь зҭаз аклад бнахалан, бызгара бфахьан. Бзиа избоит ҳәа тамаҟәазқәа брықәлан ибыршәшәеит, урҭ иргәылҵыз уедрак азна гәаӷьқәа аҩныҟа изгеит. Сҵәақәа баҟоу, сҳақәа баҟоу, срасагь аӡбахә сҳәом, Ааҵәак азна скакан ԥҟәаҟәеит, уӷәк сџьынџьыхәа збом. Илгәаԥхоит ҳәа рхьынак иаҟароу ақәҷарақәа бзаазгом, узықәшәаз закәи ҳәа иарбан гәаҟроу шьоук абз садыргом. Ипахә-пахәӡа сшьаӷәаз алқәа бқьышәқәа рҿы иӡыҭуан, брыҩноушәа Кремльтәи азалқәа зынӡак беикәаԥхауан. Зныкымкәа рыжәтәгьы самшьи, аха сыхнамԥааӡеит сыхшыҩ, исцәеиламгакәа дӷамшьит амшьи, Кәыдры сбыхьӡеит банысцәыҩ. Са споетуп, сышәҟәы адаҟьа еихыршәшәо иаартла, бықәтәан Кәтолтәи бцацалаҟьа Аҟәаҟа бааԥшла. Ҳпоет, ҳҵарауаҩ Владимир Занҭариа ақалақь агәҭа Маланыҟәала дышнеиуаз алыцәҳа дыркит. Уи урҭ дышрылҵзи, ихигази, акритик леишәацәгьа бааԥсӡақәа ирылашәаз соуп зҳәо поетк ихимгацт. Анкьа аиҳабыра рҿы исымаз а-Волга, иабаҟахои, сыҵхны ирҳаҳаит. Усҵәҟьа сзынхар ҟалозма, нас долго ихәыҷу маланыҟәак сырҳаит. Ақалақь агәҭа ианыршәлан сышнеиуаз алыцәҳа санырба еихеит. Ех, сшьапқәа ԥҵәаша, убри ауп сзыргәаҭеиуаз, уаҩы симбаӡакәа сҭахеит. Са скандидатуп, насгьы сдоцентуп, ишәымуҵәҟьозар, сдокторуп, џьым, уара ууаҩ татоуп, убригь процентуп, уҳашьҭал зынӡаск узыԥшым. Ус саламала схрысҭозма лыцәҳа, смаланыҟәа шьҭыхны сыкшеит. Уҽкыдумҟьан, џьым, апоет, уара рыцҳа, иахьамш уара иутәым уаҿашәеит. Ах, уара лабаа, сыцҳәо сырҳәозма, с-Волга санақәтәаз сумбеит, алыцәҳа шәыхьчароуп ҳәа хыхьынтә уҳәҳәозма, иазхоит уажәшьҭа акыргьы уҽырбеит. Ахаҳәи амҿыхәи араҟа акрубома, бӷанҵәҟьа рҭихьеит иҟәшәаны, абасҵәҟьа сыргәыҵыҳәҳәаны рҭыҩрахь сыргома, ҵарауаҩк, поетк сыршәаны. Кыр ҳаибарбылгьеит, кыр ҳаибаргәаҟит, хаԥыцлаҵәҟьа исыцҳар сымуит, сзымдыруаз дарбан Гәдоуҭеи Аҟәеи аӡ иасҭахьаз бзиарак сыхьӡеит. Баграт ду иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, улаԥш аазыдхалаша апоезиатә сцена шьоукы ықәлар акәын. Уахь инаго амҩа уқәхацәар, усҟак збаҩхатәра ҳаракым шьоук рыцәнеир ҟалон азы, Гәындараа иаразнак ҳара ара ҳаҟами рҳәеит. Аиашаз, урҭ ҳреигәырӷьеит калам ԥынҵа зырҵысуаз зегьы. Алаф хаа бзиа избоз ҳаҩыза апоет Виачеслав Ҷаҭанаа дагьреигәырӷьон, аха маҷк игәиҽанны абри еиԥш иҟаз пародиа хәыҷык рԥигалеит. Ҳа ҳзықәшәаз абыдароуп, ашәҟәыҩҩцәа рҿы иҟоу Гәындароуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа, лара лхаҭагьы апародиақәа рацәаны исзылкхьеит азы, саргьы напҭацәы дысзышьҭуам иахьа. Апародиа иахьӡуп «Аӡәгьы улысҭом уа умшьыкәа». Скалҭ ухы нануҵан уцәеит, са сааԥсеит. Ухахә сылаԥшала исҳәеит, ублақәа сгәыӡит гәаныла, ҽаӡә лкалҭ ухы наныла, иудыруаз ушысшьуа. Агәаӷьра ҳәа иаарымоузеи ҳпоетессацәа? Ҽаӡәы лкалҭ ухы наныла, ҽаӡәы уанлызхәыц гәаныла, наҟ иухысҟьоит иухаӡамкәа, хыҩхагылоу калаҭк иамкуа. Ушыцәоу скалҭаҿ уҭаҳәахаа, иуоур ҟалом аӡә лыхьӡ аҳәаха, ҵкы зшәу уааигәаҵәҟьа исымбароуп, ахсаԥыҭқәа ихаҳхрыда ҳәа игәароуп. Аӡәгьы улызхәыцуам са сыԥсаанӡа, дныбзақьааит ужәла лсыркаанӡа, ус дыԥшыр лажәра дҭысуеит, уаб иҩыҵәыҵә еиԥш дыбжьысуеит. Илҭаххазар акәхап сгәы сырдап ҳәа, ҵәаха ҳанлымҵаҳазшәа бак ҳәа, ухахә лаԥшыла ҳәашьа схәыцит, убла гәҭымгӡакәа суԥырымҵит, уҵәахуп, уҭаршәуп сара сыкәа, аӡәгьы улыцҭом уа умшьыкәа. Анатоли Лагәлаа дзыԥхьаз ажәеинраала «Сара стәы» аасҭа иара итәы сгәаԥхеит, ушьҭан сиҳәоит, исиҭозар ицәызгоит. Баграт дуӡӡа иҳәон рҳәеит, аҽагажә ҳаԥшьахтыгоуп ҳәа. Саргьы апрозаҿ иҟоу алафқәа сара сыла иаатуазар, гәык-ԥсыкала сақәшаҳаҭуп, срыԥхьоит. Акыр шықәса ҵуеит, џьара цәгьарак-бзиарак аҿы саннеилак, алаф ансаҳалак ианысҵоит, 30-40 шықәса раахыс убри саҿуп, аха акык-ҩбак убарҭ рахьынтәи уаха сшәызрыԥхьоит. Ари ажәлар рҳәамҭа аҟынтә иаагоуп, аиубилеитә ахьӡуп. Апоет агәлымҵәах Алықьса Лашәриа ҩымҭа хаҵәрак анаԥиҵалак, иаашьҭԥааны иганы раԥхьа Дырмит Гәлиа дизаԥхьон, Дырмит уи даназыӡырҩлак, игәы иахәазар, ҳаи, аԥсынҵры бзиа анцәа иуиҭааит иҳәозаарын. Арҭ ажәақәа Алықьса амҵәыжәҩа ирҭон, агәалаҟара изааргон. Ҽнак Алықьса Лашәриа иҩны далгеит Аԥсны зегьы ибзиаӡаны еицырдыруа апоема «Аиубилеитә». Иаашьҭԥаан, анаџьалбеит, иахиҳәаарызеи ари Дырмит ҳәа иман апоет ду иҩны днеит. Усҟан иахьа еиԥш аҩнқәа еиҳаракгьы ҽынла рышәқәа цаԥхала иадыркӡомызт. Алықьса ашә днасын, аха аӡәгьы иааимыртызшәа аниба, днахан дныҩналеит. Дырмит сасра дцошәа иҽеилаҳәа-иҽеилаца ашьҭахьтәи ауадаҿы дтәаны акаҩра даҿын. Утәа, уахь снеиуеит, утәа, Алықьса дааццакын, Дырмит иарӷьажәҩа днагәӡит. Уҟазшьақәа шызбо ала, хымԥада бзиарак ааугеит, сыҷкәын, утәеи, утәеи, усзаԥхьа иуҩыз. Алықьса даниба, Дырмит еиҳа даалахҿыххеит. Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла, сузхәыцхьеит акры, схи сыԥси реиԥш бзиа усымбозар сара, нас аҵыхәтәантәи ацәаҳәа днақәыӷәӷәан, ихырҵәааит сыхәда инықәҵан акды. Ҳаи, дад, анцәа иуҟырхуп, Алықьса ихәда акахьзар аҟара игәы ихьны ҿааиҭит Дырмит. Џьарнас дааҟәымҵӡакәа аиҳаб дуӡӡа изкны анекдотқәа иҳәон, еиҭеиҳәон. Уи абырсааҭк аиҳабы изнаргон, изҳәо дҟалар, изназгаша дҟамлар ҳәа ушәома? Аӡәы аиҳабы иабжьеигон анекдотқәа зҳәоз 15 мыш иқәҵан дҭаркырц. Егьи 15 000 мааҭ идыршәарц, ахԥатәи уаҳа ус шәымаӡами шәара ҳәа иҳәозаарын. Аха ауаҩы дуаҩуп, анекдот зхырҳәааз аӡәы дарччоит, егьи илахь еиқәнаҵоит, ахԥатәи даргәаауеит. Ҽнак игәы аныԥҵәаӡа акәхап, аиҳаб дуӡӡа адҵа ҟаиҵеит иааҟәымҵӡакәа анекдотқәа ихызҳәаауаз Џьарнас иара иахь даарԥхьарц. Днеит дышиашаз, амҩа ккаӡа иаартын, қьаад ԥжәахакгьы идмыркӡеит. Уимоу, аҩналарҭаҿы игылаз афицаргьы аду икабинет аҟынӡа дицнаскьарц акгьы игымхеит. Ауадаҩ уаласҵеит, ҿааиҭит аду, нас итрубка астол инықәиҵан, ацәажәара дааҟәыҵны асас дниԥылеит. Уара, бзиа збаша, аду иахь анеира уадаҩроума? Гәырӷьароу џьысшьоит сара, иҳәан инапы ааникылеит. Уара еицырдыруа актиоруп, сукәыхшоуп, иуҳәо бзиоуп, ажәлар ргәы иахәан иазыӡырҩуеит, иарччоит, аха саргьы ак уасҳәашан, ажәлар салырхит, аус ду снапы ианырҵеит, исзуҳәо анекдотқәа оумак сгәы иахәаӡом, ҿааиҭит аду. Изызӡарызеи, урҭ анекдотқәа рҵыхәа ԥаҳҵәар сҭахын. Агәра ганы, маҷкгьы днақәыӷәӷәашәа ҿааиҭит аду. Исзеилкаауазар, еилыскаартә иуҳәеит, днақәшаҳаҭхеит Џьарнас. Иеилукаазар, иҟаҵатәузеи нас? Иаармарианы дцәажәеит аду. Иҟаҵатәу уи ауп, иахьарнахыс уара иузкны сара сганахьала изакәызаалак анекдотк уаҳауазар, сыбз сара схала иахьҭоу иҭахысҵоит. Ус анакәха, ажәа ҳәазароуп. Аду ирӷәӷәаны исас инапы ааникылан, иаҳаз ажәақәа игәы дырԥшааны инациҵеит. Иҟоу умбо, Џьарнас, шықәсык, ҩышықәса роуп исҭаху. Нас аҵара-ааӡара аус убас нап аҳаркуеит, ҳаҷкәынцәеи ҳаӡӷабцәеи рхатәы бызшәа ажәҵыс ашәа анаҳәо еиԥш иргәаԥханы ирҳәо, амал-ашьал рыгымкәа, аиҩызареи ахаҵареи пату рықәырҵо, ԥшра-сахьала илаша-лашо, аӡәи-аӡәи еицхыраауа, аӡәы абзиара шԥеизааури ҳәа ихәыцуа, еиҵамшьыцуа, аӷьычра-қәычра захьӡу рзымдыруа. Анцәа ҳрыцҳашьа, арҭ реиԥш иҟоу ауаа хазынақәа абаанагеи ҳәа атәымуаа иаҳзырҳәо ҟалоит. Апенсиақәеи алафахәқәеи рыла шәынтә ишьҭаҳхуеит, пенсиала ауаа рхы ныҟәырго иалагоит. Саҭамзааит, аду. Џьарнас аиҳабы ицәажәара ааникылеит. Сукәыхшоуп, угәы иалымсын, аха анекдотқәа ҳамҳәап ҳәа азҵаара анықәыргыла, сара сақәшаҳаҭхеит. Аха сара уи санақәшаҳаҭха, уара уалагеит анекдотқәа рҳәара. Ари ламысума, сукәыхшоуп, ҿааиҭит Џьарнас. Уажәы ажәа иаҳҭап зегь бзиа еицаҳбо ашәаҳәаҩ бзиа Анатоли Алԥиба. Анатоли Алԥиба уаха ашәа ҿыцқәак ҳзиҳәаран ҳауп. Сара уажәы исҳәашәа, иахьатәи ҳаиқәшәара шыҟоу ала, Володиа изкызар ахәылԥаз, алаф хәыҷык шәзысҳәоит, абзиара шәықәзаап. Уи дкәаԥ-кәаԥуа, уи дкәаԥ-кәаԥуа, уи дкәаԥ-кәаԥуа, уи дкәаԥ-кәаԥуа дцоит. Уара шәи-шәиҵас уҽыргәаԥуа, умҵәыжәҩақәа ашҭа рԥссоит. Анатоли Лагәлаа. Кәаԥ-кәаԥ сыҩуа слышьҭан хәлаанӡа, шәи-шәиҵас сыҽсырчлон, ашҭа аҵыхәан слылыхьӡаанӡа дныҵашәкәа дсыцәцон. Сыҽсырбабон, сыҽсыргәаԥуан, ибсырбап сбыхьӡар, аха сҿаԥхьа иаакәаԥ-кәаԥны иныҵабон сцицар. Сцәа сҭашьшьы сышлеишәарыцоз ҿыббаӡа саанхеит, акгьы снамҭеит, аҽыргәаԥра баша саамҭа цеит. Еидҽырбалоит рцыни рбаӷьи, ус ишоуп ҳдунеи, акымзарак сылымшаргьы, шәи-шәиҵас сыҽсырчуеит. Уажәы аҿарацәа рышҟагьы хәыҷык саҳәаҵәҟьар сҭахуп. Даара абаҩхатәра злоу ара Олег Алықьса-иԥа иасҳәан, аҿар алитература иаҵагылеит, 10-ҩык, 15-ҩык, баҩхатәра ду змоу. Аха абаҩхатәра змоу еиԥшгьы иҟоуп хьысҳарақәакгьы уԥыхьашәоит. Апоезиеи аӡынреи амыҵмыџь иахьӡуп ари апародиа. Ишәаанӡа амыҵмыџьқәа ҭагалан сцаӡом, ҭагалан сымԥхакәа ӡынгьы сзыхгаӡом. Уажә исфо амыҵмыџьқәа хаарак рымоуп, иргәылсхуа рыцқәа акакала срылоуп. Алхас Қаԥшь. Ушьҭа иалҵыз аабап. Ҭагалан, ҭагалан, уааԥшы ҳамҭакы, имшәит сынтәа уаҳа, имшәит са смыҵмыџь. Амыҵмыџь сеиқәнархоит, сеиқәнархозар акы, сарыхьшьлоит аӡын, исыхьӡуп қыџь-қыџь. Амыҵмыџь ҵәыҵәматаҟьа сзыфом сушьыр, суҳәоит, ҭагалан уааԥшы ҽа хәыҷӡак, смыҵмыџь хаа, сшәырқәа иреиӷьасшьо сшәыр, зыхьӡ сзымҳәо лқьышә еиԥш угәылҵ уҟаԥшьӡа. Ҽакы еиԥшым, аиашаз, абзыԥқәа ҳҵыҵмыџь, абжьыуаа рмыҵмыџь уи маҷк иҵәыҵәуп. Сацәшәоит сара ахьҭа, сқыџьқыџьуеит, сқыџьқыџь, мыҵмыџь рыцкы анацым споезиа заҵәуп. Суҳәоит, ҭагалан, уи хӡыӡаа Алхас, мыҵмыџьуп ҳпоет изынхаз гәыӷырҭас. Иара итемалоуп, Алхас Қаԥшь итемалоуп. Зегь реиҳа бзиа избо поетуп иара. Аҵәакәамԥ аныҟало ахьӡуп. Быблақәагь гызмалрак убраҟа рыхҵаны, ирҭахушәа сырхыԥшылар, аӡмыжь еиԥш иааигәаны, аҵәакәамԥ аныҟало иаҳшәып иҟаԥшьны, ҳаицаԥылап ҳанасыԥ иахьыҟоу ишаны. Алхас Қаԥшь. Шьҭа иазхоит, дад, сычҳара, хыҵны ицоит абар, ҽыргызмалны бсывымслан, архәараҿ сыббар. Еиӷьуп маҷк бысзааигәахар, ауаа рашәа бааччар, нас снапы аанкыланы баҳчак ахь сыбгар, уа ҵәакәамԥак ҳԥыхьашәар, мшаԥықәтаӷьк еиԥш иаҳшәып, ҳанасыԥ агәашәқәагьы ҟьаҟьаӡа иааҳартып, нас Адам иҵәа ҟаԥшьгьы ҳнацҳап игәаӷьны, бааи са сышҟа, Ева ссир, бшәарҭам снапаҟны. Гәында Сақаниаԥҳа. Ари аклассикоуп, ижәдыруеит, аклассика аҟынтә иаауа цәаҳәақәоуп. Алирикеи аҩхкқәа рҿынкылареи ахьӡысҵеит апародиа. Ацә еиԥш иҭахәмаруеит угәаҵанӡа аҩҿа, зны имаҷарны ихыҵуеит иузымжәыз аҿамҩа. Уаарлашәуеит, уардагәоит, ажәакгьы унарҳәаӡом, аха хьаас иҟоу уи уашьҭа уашьӡом. Лахьынҵак иацәымӡоуп жәҩанаҿ амзаҿа, уажә изжьуеит аҩыџьбара, сеилаҳан аҩҿа. Гәында Сақаниаԥҳа. Иалҵыз. Сымтәац ахаангьы схырқәақәо, аибацәа схьыкәкәа, арыжәтә ужәуазар, иужәыҵәҟьароуп аҵанӡа инҭыркәкәа. Уашьыроуп зны, уархагароуп, убз аҟәаҟәа ԥҵәартә, уарлашәроуп, уардагәароуп, угәамца ҭанаҵартә. Иангылоуп ссаан аҩыџьбара, иангылоуп ссаан аҩҿа, цыфала смаџьанахар, снацҳап сымзаҿа. Аҵыхәтәан сгәаан еиласҭәахеит сҩыџьбареи сыҩҿеи, ахацәа шәцасгьы сҽасҭахеит, еҳ, сышьҭнаԥааӡеит, уи акәхап, сажәеинраалагьы маҷк иаашаҟь-шаҟьеит, сзырбыжкыз сцәаныррагьы дӷамшь еиԥш ицәқәырԥеит. Аԥсуа литература аҭоурых аҿы апародиа ажанр, аиҩызаратә шарж ажанр, алаф-жәеинраала ажанр ацәырҵра хатә ҭоурых амоуп. Урҭ зырҿиоз, иагьзықәҿиоз апоетцәа дреиуан зҩымҭақәа шәара ибзианы ижәдыруа Қьыршал Чачхалиа. Баграт Уасил-иԥа Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ анихырҵа, Қьыршал ус иҳәеит: «Ажәа салагоит уажәнатә, иҟалоит уашьҭан сахьымӡар, ҳаишьуан Кьахьба Ҳаџьараҭ, апоет Шьынқәы Баграт, жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ихымзар». Уи акы. Ажурнал «Алашара» адаҟьақәа ирнылеит Шьалуа Ҵәыџьба иажәеинраалақәа рцикл «Маҿа-маҿа». Ҩба-ҩба куплетк ицо. Ашьҭахь нас хаз шәҟәны иҭижьит, ишәҟәы иахьӡын «Маҿа-маҿа». Қьыршал Чачхалиа ус аҿааирхеит. Ҽаанбзиала, аҿа-маҿа, Шьалуа Ҵәыџьба, умаҿа-маҿа, саԥхьеит сара ҳжурнал аҿы, исгәаԥхеит, исыҭ умаҿа. Иаамҭоуп уажәшьҭа ӡакы-ӡакы, иҳаҭ уара уҽазкы-назкы, мап уҳәаргьы, уеизгьы-уеизгьы иҟаҳҵом ҳара еимакы-иҿакы. Ус иҳәеит иара. Ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа литературатә критика ахьысҳаз акәу, апародиа шьҭырхит дара апоетцәа, акритика заархатәу. Уимоу, аԥхьаҩцәагьы азхьаԥшит апародиа ажанр. Ари зхысҳәаауа гәылак дсымоуп. Абра саашәыкәыхшоуп апоетцәа итәоу шәажәеинраалақәа ҿырҳәала иҳәоит аԥсуа литература дазҿлымҳау. Мызкы аҟара ҵуан дсымбеижьҭеи. Иацы аҩны дааит, уара, Мачаныҟәа, уабаҟоу, сымбеижьҭеи, сҳәан, Краснодар сышьҭан, иҳәеит, сгәы ԥырҟеит, иҳәеит. Уажә сыззааиз, иҳәеит, усгьы аԥсуа шәҟәы сыцзароуп, иҳәеит, убрахь сахьыҟаз, иҳәеит, ажурнал «Алашара» номерқәак шьҭысхын, иҳәеит, сахьаԥхьоз, сахьгәаҟуаз, иҳәеит, пародиак самхаҩит, иҳәеит. Бзиа избо иоуп, иҳәеит, Анатоли Лагәлаа, аха исамхаҩит, игәы цәымҟьозар, усзаԥхьа, иҳәан, убри ажәа насыгӡоит, азин сышәҭозар. Анатоли Лагәлаа иажәеинраала иахьӡуп «Ацҳақәа шәрықәла». Ари зызку, са излазбаз ала, амҳаџьырра иагаз ҳашьцәа роуп. Ашьхыҵә ангыло еиԥш, шәгылеит шәара. Уаҳа шәзыртәоз уаҩ дҟамлеит. Амшын шәхыхәхәала шәцеит шәышцара, шәанӡхыҵгьы уаҟа шәаанхеит. Усҟан аурҭ шәышьҭнахт, ҵабыргуп, усҟан шәымцаргьы шәыршьуан. Аха иахьа ишыжәбо, шәымҩақәа аартуп, усҟан шәышцаз еиԥш шәаауам. Апародиа иахьӡиҵеит «Ҵха зҭам ашьхымзаҭра агәала». Убрахь шәымцакәа, иԥҵәанда шәшьапқәа, Ҭырқәтәыла итәанхалаз шәҩантәаат, уахь шәымцартә шәҿазҳәоз ҟамлеит анапқәа, напымзар иҟааз иԥҵәаат, ашьхыҵә ангыло ицәгьазаап ицәгьа, иуцәцеит ауп, ианаамҭоу иумыртәар, аууҳәа шәангылеит, шәеиқәтәандаз, шәеиқәтәа, уи шьҭа иабоуҳәари уҳәар. Усҟан шәымцаргьы, шәкажьны шәрыпҟон, ицәгьоуп џьым, иануаахо ҭаҷкәым. Шәаауеит ҳәа ҳашгәыӷуаз, атәымуаа еихон, ҳаԥсадгьыл дырҭәааит ишакәым. Шәааи, уара, шәааи, закәызеи шәызҿу? Қьаԥҭала иҭәит Аԥсынра. Шәааи, еилҳаргап ақьаԥҭақәа зтәу, ҳанбанӡаҿу убри арххара? Ацҳақәа шәрықәла, анышьқәа шәырҭал, ахуаԥшь ҳәа шәаакылсуеит Шәача. Ԥсоу нырцә аҳәааҿ ишәарҳәар ҳампал, адолларқәа ааҭыган шәычча. Шәҽеибаркны ашьхыҵә реиԥш шәаандаз шәшаара, аха иабаҟоу, шәзыргыло дҟамлеит. Ҵха зҭам шәиҿхымзаҭра ԥшуп Аԥсынра, шәара уаҟа махәыкаҿ шәкақәхеит. Иҭабуп иахьатәи аныҳәа азыҳәаны. Сгәы иаанагоит, иҵегьы ҳзырлахҿыху алафқәа ҳарзыӡырҩып ҳәа. Илеиуеит аӡы. Еиҿагылоуп ҩ-храк наӡаӡа еиҿаԥшуа. Игылоуп ҵысрада, имыцәоу, имааԥшуа. Алхас Қаԥшь. Ҳаиҿагылоуп ҩ-храк реиԥш наӡаӡа ҳаиҿаԥшуа, ҳгылоуп ҵысрада, ҳмыцәоу, ҳмааԥшуа. Ҳахрақәа рӡыш реиԥш былабжыш ԥхьыкәкәоит, рҩашҵас еишьҭала, акәапаҳәа инкашәоит. Ахра ԥҽаларҟьа бысхьынҳаларц лассы, аҳауа ԥҽаларҵәра бысхьынҳалеит бхаҵкы. Ҳалаӷырӡқәа еилаҵәан бзынҵы инҵәаӡом, саргьы ахааназ мап сызҳәаӡом. Иҟоуп аҳәсақәа амцабз иеиԥшу, амҩан иаҳԥыло ҳназго ԥхьаҟа, адунеи аҿ насыԥла амҩасра зԥеиԥшу, аԥҳәызба дызҩызоу иоуп дымцаха. Дмитри Габелиа. Иҟоуп аҳәсақәа амцабз иеиԥшу, рыгәҭаҵәҟьа уалашәаруа имгәацҭа узго, иҟоуп аҳәсақәа амҩан иуԥыло, зныктәи лаԥшыла умчыдан уҟазҵо. Ахшьыри дысԥыландаз ус еиԥш иҟоу, егьа сцәыбылӡаргьы сацсычҳарын, адунеи аҿ насыԥла амҩасра зԥеиԥшхо, сара аӡәк сакәны схы збарын. Уажәы ааигәа нас ижәдыруеит, уамак ҵуам, лассы-лассы алашара дырцәалон. Ҳара ҳҩыза апоет Дмитри Габелиа апоетреи иара убас ажурнал «Алашара» аҟны аусура инамаданы, «Амшын фымцамч» аҟынгьы аус иулоит. Иара убас дҳамоуп ҳҩыза аҭыԥҳа ԥшӡа Дифа Габниаԥҳа. Уи уажәы аамҭала нас аусумҭа даҿуп, анаукатә усумҭа лнапы алакуп. Убырҭ реицәажәара иахылҿиааит анаҩстәи ацәаҳәақәа. Уажәы-уажәы дыхҭаҳкуеит ҳҩыза, лашарада лассы-ласс ҳаншәыжьлоит, мышкызны ажәлар рычҳара хыжжоит, шәаргьы усҟан шәусқәа дырцәгьоит. Ҳҩыза апоет ааигәа Дыфка длызкашәеит. Иснаалом шәграфик, сус иаԥырхагоуп, шьыжьла 4 инаркны 6-нӡа ҳлашара ҳхыбгоит, уи аамҭа сыхшыҩ аҷараҳәа еимшәоит. Излазбо сусумҭа аҩра шәаԥырхагоуп, акандидатцәа абашәҭаху, шәус иаԥырхагоуп. Ҳҩыза илҳәаз уамашәа ибаны, ҳпоет, ҳа ҳалашара ахаҵкы, иччаԥшь иқьышә инықәхуа маҷк иҽырчны даацәажәеит, ибжьгьы аахәаҽны. Ҽынла лашарада ҳажәлар нхон, ҩ-сааҭк ҩымчыбжь реиԥш ирбон. Еиҳа-еиҳа агәынамӡарақәа рацәахон. Ашаркамҭаз иҳарцәон, аҵанӡа ҳқәыԥсычҳан, аӡәы ҳаиԥырхагам ҳәагьы агәра ганы, издыруадаз усҟан, измыцәоз ҭыԥҳак, лыҵхқәа шынаскьалгоз жәлар рҿахәы анҵауа. Дыфка шбакәыз ҳдыруазҭгьы, маҷк инаскьаҳгон, уои, сара амцахә ишԥасоури шьҭа, уччаргьы уҵәыуаргьы, шьоукы рзы зегь акоуп, арҭ зегьы арышәиԥхьыӡ мышкызны инҳахьӡар, афымцамчы ҳаԥсхәыҷы зегьы ааҭнаршәоит. Абарҵантә аҳауа ахьҳараку, дықәгылан илыԥхьаӡон ишеибаку, аиаҵә ҳәынҵәарақәа ажәҩанаҿ иарку, Абзагә Аҟалӷьба. Саргьы слывагылан исыԥхьаӡозшәа збон, акакала ажәҩан аҳәынҵәарақәа ҽсыршәшәон, ахьхьа-хьхьаҳәа урҭ лыкәа иҭаԥсон, саргьы аиаҵәақәа срышьҭалан лыкәа сынҭашәон, урҭ срыцны, сӡыҭны сынкашәон. Ҭабуп. Абзиара шәымаз иахьеизаз зегьы. Даара гәахәара дуӡӡа ҳамоуп. Шәара шәзы игәахәоу, шәара шәзы иҿыцу акы шәасҳәо алаф аҳәара, аҩра. Ажәлар алаф аҳәашьа иақәшәо аԥсра рықәӡам рҳәоит. Апоезиа ахьыҟоу ажәлар рҿы ахаан абызшәа ԥсӡом рҳәоит. Анцәа иҳәааит ҳҿар аԥсшәа ҳәара гәаҳәара рыман, аԥсшәада ԥсыхәа шҳамам еилаҳкаауа. Ҳгәы иҭыхо зегьы лафла еибаҳҳәартә амч Анцәа иҳаиҭааит. Ус анакәха, Анатоли Лагәлаа ила салагоит. Шьҭа сгәы мыжда аҩныҟа исызгом, шьҭа уи излалԥырҵуеи? Сгәы акәӡам аҩныҟа сызго, сшьапқәа роуп, дызбада агәыда апоет? Сыҷкәынра сышьҭоуп арҵәаа иҳәҳәо, умшәан, макьана убылуеит, сажәеинраалақәа рыццышә еизго, кәиц хәыҷык сашьҭоуп, иауеи, ахәара сылоуп сгәаҟха сеимдо, сзырԥхаша, сызгаша сымҳәеи, сцәаныррақәа маҷхеит зынӡа, ифархьхеит срифмақәа фархьха, сажәит агәра згом агаӡа, споезиа сеихнахуеит ихьҭхәархьха. Так. Анатоли Лагәлаа. Сфархь цәаҳәақәа ҿымҭ еизызгоит, 60-нӡа ԥыҭк еизызгоит. Апоезиа мца еиқәысҵоит, адауаԥшьа ҳаԥыҭ ҭысцоит. Арифмақәагь нҵәара рықәым, са споезиагьы ԥсра ақәым. Аа, сбаҟа сыргылт сцәаҳәала, Мушьни еиԥшҵәҟьа са снапала, сыҟан, сыҟоуп абас ала, сныҟәнагоит са сажәеинраала. Уаха Анатоли изкуп сыхәылԥаз зегьы. Уахьӡама уа анасыԥ, мап сахьӡаӡом. Ашәыр еиԥш униасны хара узцаӡом, Анатоли Лагәлаа. Ашәыр еиԥш аиасра сҭахӡам, сара споетуп. Зегьы рдыруеит имаӡам, сара скаамеҭуп. Зынгьы сгамлет ушәа збоит, саргьы сбагратуп, аха аҩны сыԥҳәыс слыцәшәоит, уа свиноватуп. Лара лоуп сара сыԥсҟы, ҽаӡәызаргь смуза, изырхәахо са сҟырҟы, споезиа аҩыза, арифмақәа рҵыхәа скуп, уа сыфраҭуп, сара споетуп, са смитәуп, сышәҟәқәа шаҳаҭуп, зынгьы сгамлет ушәа збоит, саргьы сбагратуп, аха сыԥҳәыс лахь саанагоит, сҽада шаҳаҭуп. Иахьа Аԥснытәи ауниверситет асасцәа зегьы еиҭа бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Ишәгәалашәоит, шықәсқәак раԥхьа ҳаԥсуа университет аудиториақәа руак аҿы ари усҟан иҟаҵамызт. Иахьеиԥш ҳаԥсуа студентцәа еизганы, Анатоли Лагәлаа раԥхьа дгыланы, иахьа абра иҟоу ҳпародистцәа зегьы еизганы астудентцәа рзыҳәан ахәылԥаз амҩаԥгара ҳшаҿыз, рӷьырак ықәгылахьан, ицәажәахьан, аҵыхәтәан са сҟынӡа ажәа анааи, Сергеи Агындиа иажәеинраалак иазкны изҩыз апародиа аԥхьара сшаҿыз, ҳавараҟны итәаз, усҟан афилологиатә факультет адеканс иҟаз Оҭар Ӡиӡариа аԥсуа ркәашага мелодиас изықәгылоу ителефон абжьы геит. Иџьыба иааҭиган, илымҳа иадкыланы дшыӡырҩуаз, иԥшшәы ааиԥсахит. Дҩагылан, шәдәылҵроуп зегьы, иҳәеит. Ҳара дзацәажәоз ҳзеилымкааит. Адгьыл ҵысра ҟалоит, ирласны зегьы ари аудиториа ааныжьны шәдәылҵроуп, иҳәан, ара уа итәақәаз зегьы ишәгәалашәоит. Аӡәи-аӡәи ҳаизымԥшӡакәан, ҳаҭыр еиқәымҵаӡакәа аԥхьа здәылҵуа ҳәа зегь ҳаижәыланы ҵаҟа ҳалбаан, ҳгылт, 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 аха анцәа иҟнытә адгьыл ҵысра ҳәагьы акгьы ҟамлаӡеит. Нас ус еиԥш сгәы иаанагеит, ари хыхьынтәи иарҳәозар ҟалап, иаргьы агәра ганы ҳдәылицеит, аха сара изҩыз, Сергеи Агындиа изкыз апародиа азы акәзар ҟалап, иахьа са схатә пародиақәа срыԥхьаӡом сҳәан, абра Владимир Аҵнариа акыр шықәса еизигоз, иҩуаз ипародиақәа иара зҭыжьра дахьымӡаз, сара уажәы аҭыжьра азыҳәан зырхиара саҿу аҟынтәи акы сышәзаԥхьақәар сҭахуп. Уи ишыжәдыруа еиԥш, нас ара еиҳараӡак иахьа иқәгылақәаз ара итәоу апоетцәа ракәын изызкыз, аха иара ииҩыз реиҳараҩык иахьа зыԥсҭазаара иалҵхьоу апоетцәагь ыҟоуп, аха апародиа ари литературатә жанруп, ацәшәара аҭахӡам. Апародиа, ишыжәдыруа еиԥш, иара аурыс шәҟәыҩҩцәагьы, Гоголь иоума, Достоевски иоума, Пушкин ипоемақәа рзыҳәан ирыҩхьан, уимоу, Абиблиа азыҳәангьы апародиа аԥырҵахьан. Зегьы ишәгәалашәоит, ҳаԥсуа бызшәаҟны ҳбызшәадырыҩцәа аорфографиа аҩышьаԥҟарақәа ҳаԥсахроуп, афонемақәа гәы, қәы, кәы, ӷәы, хәы, ҟәы, у акәымкәан, ақьышә харгьежьыга адҳаргылароуп ҳәа азҵаара анаацәырырга, зегь раԥхьаӡа иаҿагылаз ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа роуп. Ас аҩышьаԥҟарақәа рыԥсахыр, ҳара ҳҩымҭақәа ирыԥхьода ҳәа. Абарҭ ирҿагылоз дреиуан иара ҳакритик, ҳлитератураҭҵааҩ, зхаҭагьы ипоет ӷәӷәаз Владимир Аҵнариа. Абраҟа иара ииҩыз апародиа ахаҿы ус аниҵоит: ирыхьӡны сҩылоит аԥсуа лингвистцәа ҳәа. Изусҭцәоу аимырбеит аха. Гәы, қәы, кәы, ӷәы, хәы, ҟәы, уаҩ шәаакылахеит ҳҟырҟы, ашәақь агәыцәаҟны еиԥш ахы, иаакыдышәхит ҳа ҳгәахы, иҳархьуа ҳгәы, иҳархьуа ҳхы, шәара шәҵыхәала шьоукы, илырҭауеит ҳан лхәы. Лакышьашьа ҳаркит аԥскы, шәарҭ амӡышәқәа ишәыхҟьаны, ицәибаҟьозар ҳара ҳгәы, гәы, қәы, кәы, ӷәы, хәы, ҟәы, наҟ шәаныӡаа зынӡа шәҟәы, шәхабар зхабару ҳашәмырбан, ицқьахааит аԥсуа нбан. Межиров еиҭеигаз иажәеинраалақәа рцәаҳәак. «Закатом высвеченный ало, вечерний берег был высок» ҳәа. Денис Чачхалиа имоуп «Два неба» захьӡу аизга, убраҟа иажәеинраалақәа руак ацәаҳәақәа абас иҟоуп. «Закатом высвеченный ало, пылало отлоги склон Ерцал». Ҳпоезиа амшын еимгәҳәа, иансымԥыхьашәа иснаало, аҟыԥҳәа сымҵаст, закатом высвеченный ало сзаҩымсит афас. Пушкин сҳәаргьы, Шьынқәба сҳәаргьы, сахәоит, џьымхеит схы, цәаҳәак-цәаҳәак иадамхаргьы, акыр иаԥсоуп са сзы. Уи сҳәеит ҳәа џьушьҭ избалакгьы, зго ҳаӷоу сибеит, Ларбеи Ломбеи рҟынтә цәаҳәакгьы сеилаҳартә сҟамлеит. Акгьы аурым, еиқәауаа рала ҳамҭак ус снаскьап, нас мышкызны сажәеинраала еиӷьычрагь дҟалап. Апоезиа зегьы еиԥшӡам, акы гәышьҭыхгоуп, уарцыхцыхуеит, даҽакы абас иқәышьшьы иаҳа даҽакала иҟоуп. Абраҟа Иван Ҭарба иман ажәеинраала бзиак, убас еиԥш иҟоуп. Схәыцра ажәҩан иаҵакьысуеит, адгьыл иқәуп иԥшаауа, ашәаԥыџь еиԥш шьҭа ицәырсысуеит, ацәа иалоуп иҭахәхәа. Шәарҭ измыцәоу зыцәа ҟьалан, седуксенда ԥсыхәа змам, шәаԥхьа ишьҭыхны сажәеинраала цәаҳәак адагьы шәҭахӡам. Схәыцрақәа ажәҩан иаҵакьысуа, ԥшоушәа ишәҿаслап ахәхәа-хәхәа, зны шәеицәкьысуа, нас шәхырсысуа, хәыҷҵас шәыцәалап шәҭахәхәа. Сара саҳәоит изакәанны, ушьҭарнахыс иҟаларц, сажәеинраалақәа капанны адимидрол еиԥш ирҭиларц. Ирацәоуп, аха уаҳа саԥхьом, иҵегьы иаԥхьарц зҭахқәоу рацәаҩуп, бзиара шәзыҟалааит. Ишәыгымзааит алахҿыхра, ааԥынра, алаф, аиумор. Владимир Занҭариа имоуп Парижтәи ацикл, даара интересуп. Аҟәадагьы Париж Маланыҟәала дналс-аалсхьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьӡуп иара «Исзынлыжьит ҳамҭас Дезоле». Уи иаанаго саҭамзоуп, Дезоле. Уажә ԥҳәызбак дақәтәан лмаланыҟәа, Париж агәҭаҵәҟьа дналхәраа дцеит. Избоит илацлабуа уаҩ дыҟам, уа сгәы ԥшаа-хыԥшаауа сынхеит. Дцеит уи насҿалҟьан лҵыхәа, исзынлыжьит ҳамҭас Дезоле, уа схала сазынхеит сыгәҭыха, абар, абар, шьҭа сымшгьы хәлеит. Амаланыҟәақәа реиԥылара. Ԥҳәызбак дақәтәан лмаланыҟәа, смаланыҟәала слыхьӡеит, уи аҟны исацлабуа уаҩ дыҟам, Аԥсны сыриааин Парижҟа сцеит. Уа олимпиатә хәмаррақәа мҩаԥыргон, Аԥснынтә инеиз сара соуп, уаҟа ԥҳәызбак ираԥылгон, уаҩ дыззымиааиуа аӡә лоуп. Санлыхьӡа исҳәеит саҭамыз, лара лакәзар, Дезоле, ареиԥш ла лҟынтәи са сыԥшӡамызт, лҵыхәа сҿаҟьаны дымцеи. Илызҿысҭит, сзанҭариоуп, бара ибыжәлои зыжәла нҵәаз, Мари быхьӡзар, нас Мариоуп, свальдемароуп бебыхьӡаз. Аԥҳәызба бақәтәа смаланыҟәа, ба бтәы ҳавакны иаҳгап, иҽырԥа-ҽырԥо Аԥсныҟа бымҵасны Аҟәаҟа бызгап. Ҳцеит машьынашәк ҳраԥысны, Париж амҩақәа ԥыҵәҵәа, са сысааирҭа ҳаҩнысны, ақәеиԥш ҳцәаныррақәа ҳхьыҵәҵәа, исҭахын уаҟа ԥыҭк ҳанхаргьы, ҳаибабаргьы ҳазхара, ҳаздәылымҵуа ҳаҩнахаргьы, бгәы ҟасҵашан сбызгәыкуа. Сара сзаа схы каԥсазаргь, ԥсуа хылԥарчла исҵәахуеит, ахаҵа иқәрахь маҷк днаскьазаргь, аҭыԥҳацәа ихыԥсаауеит. Имоуп ҳҩыза бзиа Вахтанг Аԥҳазоу абас еиԥш ажәеинраала. «Суеикануам аамҭа» ахьӡуп. Суаҩыбжара сынҭысзаргь, суеикануам. Суеикамуам, аамҭа иҭабуп, хьанҭарақәак сыхҭысзаргь, ҽыԥныҳәак усҭом, уеиҳабуп. Абас еиԥш иҟоуп. Суаҩыбжара сынҭысзаргь, макьана ҷкәынҵас сласуп, аҽыҩқәа срақәымсзаргь, ашкәарқәа срақәысырц саҿуп. Иарбан сызхьымӡо, сҳәан, исыздыруам шьҭа сзыхьӡара, иҭымҵроуп са сыда журналкгьы газеҭкгьы џьара. Аамҭа Аԥсны, Аҟәа, Сухум сышрыбжьаз, уаҳа ишәымбеит слексус абарбалқәагьы шхаз. Акызаҵәык имхо, ицҳафыруа иску скалам, имхо сыхшыҩ аредакторра ада ихәарҭам. Аредактор, адиректор, амаӡаныҟәгаҩ изеиԥш дыҟам сара, сагаҵәҟьеит, сагеит ашәҟәыҩҩцәа рымаҵ аура. Ишьшьылаҳауа инеиуа аамҭа саԥысхьеит сара, сааижьҭеи схандеиуеит, иҭазгалоит ибеиоу сҽаҩра. Жәеинраалақәак сҭаароуп ҳәа апоезиа аҵлагь сыхәноит, иҭасҭәо аҩы, нас аԥхьаҩцәа агьама дсырбоит. Исзымхар саражь, аӡы аласҭәап, иасҭап шьақарк, иабаауго иахьа, аҩы цқьа избода хабар? Дҟалап нас уеизгьы са сҩыза агьама згәаԥхо, среиуоуп саргьы иаарласны апремиа зҭаххо. Аргамазар изыҩхьоу, изыҩраны иҟоу маӡоуп, изыҩраны иҟоу Нобель ипремиа иаԥсоуп. Иҵыхәа узкышам, дабафо, дызбада ԥҳазоу, зехьынџьара иҟоу, зегь здыруа, зегь злоу Фигаро. Хәыҷык шәааԥсахьазаргьы ҟалап, мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу, иахьа абри ахәылԥаз ахьымҩахыҵыз зегьы, мшыбзиақәа, ҳастудентцәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵо зегьы, абас еиԥш агәалаҟара зцу аусқәа лассы-лассы имҩаԥаҳгалар, иҵегьы алахҿыхра ҳзацлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аратәи сықәгылара уажәы ҩ-хаҿык амоуп. Акы, ара саргьы салахәуп Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы рҵаҩык иаҳасабала, аус зуеижьҭеи акыр ҵуеит. Аҩбатәи, иахьатәи имҩаԥыжәго абри аус ԥшӡаҟны ацхыраара ҟазҵаз Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахьӡалагьы даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иқәгылоугьы иалахәу зегьы. Ҳара иҳалшо ала ацхыраара ҟаҳҵалоит. Ара итәоуп ахаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа, ижәдыруеит, ари Аԥсны афонд шықәсык ауп иахыҵуа, хадара азиуеит ҳара ҳџьынџьуаҩы, амҳаџьырра забацәа забдуцәа гахьаз, аха уахьынтә игьежьны, зыԥсадгьыл ахьчара аиқәырхара иааз, уи аахижьҭеи ара инхо-инҵуа, зшьапаӷьараҳәа иқәгылоу Сонер Гогәуа. Афонд аусура даара ирацәоуп имҩаԥнаго, асоциалтә, агуманитартә, аекономика, аҵарадырра, акультура аҟәшақәа зегьы аус руеит. Абра дтәоуп Октай Чкотуа, ара дтәоуп Сырма Шәԥҳа. Убырҭгьы рыхьӡалагьы асалам шәысҭоит, нас иара данықәгылагьы ажәақәак шәеиҳәозар акәхап. Апародиа ажанр ара иалацәажәахьеит, сара уиаҟара уи снапы алакым, аха ишакәхалакгьы иаха абри иахьа имҩаԥаҳгоз аҳаҭыр аҟынтәи експромтқәак анысҵеит, убри аҟынтәи азин сышәҭозар саргьы. Иахьа Анатоли Лагәлаа даара лаб ихырҟьахьеит, аха иҟаҳҵари? Изыхҟьазгьы уи ауп, хәылԥазык аҟны Анатоли Лагәлаа даара ибзиоу пародиак иҩит, са сганахьала, гәахәас исыдкыланы исыдыскылеит, аха аҭак сзаамҵацкәа иахьа уажәраанӡагь сааиуан, иалҵыз крыҟазар иаҳбап. Иахьӡуп иара Анатоли Лагәлааи ажурнал Алашареи. Адиалог рымоуп. Дук ианаалом аԥсышәала, аха исҳәароуп ажәакала. Сымш, сыҵых, сылашара, сшьақар, скамфеҭ, сыхаара. Ишԥасыԥсыхәоз сымацара, смаҳәаӡакәа хшык ацара, ус сыҵазҭгьы алашьцара. Ажурнал Алашара аҭак ҟанаҵоит. Арԥыс бзиа, нацәа кьакьа, уахьзынаӡо уҵыркьакьа. Уара уакәым, Гәында Ԥагьа саԥхьа диасуан дымхырхуакәа. Анатоли. Унан, џьым-џьым, изаҳахьада уцәажәашьа, џьым, ахаҭа, дабаанагеи уи ахага, наган дыҟандаз ҟада? Ажурнал «Алашара». Илумоукузеи аҳкәажә нага, иазлырҳауазар ҳара ҳбагәа, бырфынла иқәылҵозар ага, шәуа дарбан ус нас ага? Еиӷьуп далаҳҵар уи ҳпартиа, илмуӡозар ҳлыҳәап Катиа. Анатоли. Ааит, ахыда сылашара, баша иухҭнысҵозаап аԥара, иухашҭма ушыҟаз ӷара-бӷьара, наҟ узҭамло аӡә игәара, иарбан уажә исыҵаугала, узыргәыбзыӷда уцәыҵагала? Алашара. Унан, унан, Ҟәарчар, даҽа ԥыҭрак ҳаакәашар? Анатоли. Мап, ихалеит шьҭа сшьақар. Сыла уамбан абарбар, уца удәылҵ, цқьа уааурбап, амцабз уаҟаран узбап. Алашара. Унан, унан, сче Гевар, еиӷьын зынӡа убжьы умыргар. Иҳакәшеит, ҳамҩақәа зегьы ркхеит, ашәҟәыҩҩцәа бунт ҟарҵахьеит. Анатоли. Исаҳә, суҳәоит, сџьамагьар, сџьабаа иақәума ақьар? Есымша суԥхьоит нбан-нбан, арахь исықәрыххьеит сгәабан. Еиӷьын саслар абарабан, ашәшьыраҿ ибыӷуа сҷапан. Алашара. Дук ианаалом аԥсышәала, аха исҳәароуп ажәакала, сымш, средактор, сылашара, акгьы ахараӡам аԥара. Зегь мцарцаз ӷәара-пара, уааи, иҳарҭбаап ҳашҭа, ҳгәара, урзыҟала ҩызас уара бзиабарала, нагӡарала. Шәыдысныҳәалоит зегьы, даҽазныкгьы ақәҿиарақәа. Хаҵак иԥҳәыс Марта Аабал идиныҳәаларц лассы дааҩналеит. Ҳамҭас ибҭахузеи иҳәан, оҳ, ари акы игәаӷьит лҳәан, сыздырам, схәыцып лҳәан, бхәыцла ҽаанынӡа аамҭа бымоуп иҳәеит. Ӷьычк автобус дынҭалан иаԥхьа игылаз ауаҩы иџьыба напы нҭишьит, дакит, аха инапы нҭигоз аамҭаз дааԥшит, зџьыба инапы ҭакыз. Узҿу уара иҳәан. Сара акы саҿуп, аха, иҳәеит, уара хаҵа замана, мааҭк аԥара уџьыба иҭаӡамкәа ами сҳәеит. Ԥҳәыск дшыуанҭоз аток лысит. Аток анлыс аҳәса бџьарс ирымоуп зегьы, рыбжьоуп. Дыҩны лҿыналха ашҭаҟны игылаз аҟәардә лымбаӡакәа длыхкьашеит. Хәыҷык лыԥсы анылала лгәыла илалҳәоит. Изакә ток мыждоузеи бара, лҳәеит. Аҩны исысызгьы змырхакәа, ашҭаҟынгьы исхьаӡаны исыст, лҳәеит. Хаҵак аҭәҳәақәа идыруан, амаҭқәа икуан аԥсы шҭаз. Ҽнак амаҭ икын, игәыла иҿиҭит. Ари амаҭ кны ианиба, уеилагоми, уцҳауеит, иҳәан. Сыԥҳәыс лаҵкыс иара ицҳауа џьушьома, иҳәеит. Гәыла хаҵак игәыла диазҵаауеит, иацтәи адгьыл ҵысра убама, иҳәан. Мамоу, сара иацы аҩны сыҟаӡамызт, иҳәеит. Ԥҳәысеибак лыҷкәын ақыҭараҿы атрактор дақәтәан, аҭаацәара иалалап, дахыԥом уҳәа аҟны днеихьан. Нан, уаҳа аӡәгьы думугәышьазар, ма рҵаҩык даага, лҳәеит. Хаҵак иабхәарааҿ дахьнымҩахыҵыз ианхәа ачаҿы аҟаҵара даҿын. Иҟалҵахьаз нҭаԥсаны илжәын, ихәы нықәлыргылеит. Нан, умыццакын, лҳәеит, иҵегь ҟасҵоит, лҳәан. Мамоу, 10 ҟасфеит, исызхоит, лҳәеит. Исызхоит, иҳәеит. 10 ракәӡам, 13-гьы уфеит, аха иҵегь ҟасҵап, лҳәеит. Аибашьра ашьҭахь аԥсуа нбанқәа рыԥсахра ианалага, Хәыта Џьапуа амба дҳахьт, иҳәеит. Иҟалазеи, иахьа уажәраанӡа Хәыта сыхьӡын. Шоҭа Арсҭаа дааижьҭеи Хәыта сыхьӡуп, иҳәеит. Мушьни Лашәриа шәҟәыҩҩык диацәажәоит, лассы Израильҟа сцоит, иҳәан. Оҳ, ишԥоура, иҳәан. Уи зегь зыхҟьаз исҳәо роуп, иҳәеит. Сышәзаԥхьарц сҭахуп ҳарҿиаҩык, рахьымӡа Виачеслав Чаҭанаа илафқәа рҟнытә, ишаршқәа рҟнытә акы-ҩба. Геннади Аламиа игәабзиара хӡыӡааҩцәа шәахь ҳәа имоуп. Шәихӡыӡаауеит, игәабзиара шәыхӡыӡаауеит. Шәыхӡыӡаашьа зныруа игәы аҭра иҭӡыӡаауеит, иҳәеит. Сергьы Аганди изкны. Ҩызас иԥхьаӡоу ласы, шәаҵамхакәан абааԥсы, идышәныҳәал, шәааласы, ишәҟәы ҭыҵит Гандиа сы. Инна Ҳаџьымԥҳа лажәеинраала «Шәыхшьа сымаӡам сыҵкы, са саҳкәажәуп, ухаҵкы». Шәыхшьа сымаӡам сыҵкы, са саҳкәажәуп, ухаҵкы. Ус исшәысхлар са сыҵкы, нас ишьҭызхуада, ухаҵкы, сыҵкы иацәыӡуа аҵакы? Схагоуп, ииашоуп, схагоуп. Сышԥахагам? Аха схада сызԥырхагоу ахьыҟам ауп сара сзырхагоу. Даҽазныкгьы Сергьы Аганди изкны. Урыхцәажәеит гәыблыла уқыҭеи уџьынџьи, иухамышҭыр акәын пахәалеи қьысқьынџьи. Абри ааиаҳар Александр Анқәаб аспонсор аусаҿ иргылоит акәаԥ. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит. Абзиара шәымазааит, иахьа абраҟа еизаз зегьы, даара гәахәара дууп ари еиԥш ахәылԥаз. Алаф уманы ари еиԥш иҟоу аудиториахь, аудиториа рҿаԥхьа, астудентцәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа рҿаԥхьа уқәгыларц азыҳәаны даара аԥышәа ду умазароуп. Учацәча акәзароуп, уашәыҭамшь акәзароуп, мамзаргьы Гьаргь Габечиа уакәзароуп. Аха уеизгьы. Иаарласны апаспорт ҿыцқәа ршара иалагоит, аԥсуаа марџьа, дасу шәыжәлақәа ииашаны ишьақәшәыргылароуп анырҳәа, Меладзе Маланзиа ҳәа иҟаҳҵап рҳәеит. Арухаӡе Арухаа ҳәа иҟаҳҵап рҳәеит. Ӡиӡариа Ӡариа-иԥа ҳәа иҟаҳҵап рҳәеит. Миқаӡе Миқаа ҳәа иҟаҳҵап рҳәеит. Ари зегьы бзиоуп, иссируп, аха ишԥарыԥсыхәои авариант рацәара змоу ажәлақәа анырҳәа, иаҳҳәап, Џьопуа, Аџьапуа, Џьапуа, Џьонуа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада академик Зураб Џьота-иԥа Џьапуа ус ҿааиҭит: Уара, иҟоу шәасҳәап. Аиашаҵәҟьа уҭахызар, ҳара Џьапуақәа ҳауп. Аибашьра ҟалаанӡа Џьопуа ҳәа сыҟан, аибашьра ашьҭахь Џьапуа ҳәа иҟасҵеит. Нас уажәы апаспорт ҿыцқәа ҳарҭозар, Џьонуа ҳәа иҟасҵап, акыр исԥырхагоума, усгьы даҽа ҩышықәса, хышықәса рыла еиҭах ҳпаспортқәа рыԥсахуазар акәхап, иҳәеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳауниверситет ахыбраҿы, ҳаудиториақәа рҿы еснагь гәыблыла ҳаззыԥшу, бзиа иаабо, пату зқәаҳҵо поетуп Платон Хәамԥ-иԥа Бибиа. Иахьа Платон Хәамԥ-иԥа Бибиа маҷӡак агәамбзиара имоуп. Сара абри асцена аҟынтәи зегьы ишшәаҳауа, шәара шәыхьӡала изеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара. Еснагь бзиа даабоит, иҩымҭақәа ҳрыԥхьоит, иара убри адагьы илаф ажәабжьқәеи ипародиақәагьы ҳрызҿлымҳауп. Уажәы Платон Бибиа илафқәа рҟынтәи. Иара ибжьала исҳәар иаҳа еиӷьзар ҟалап. Хаҵак иабхәарааҿы дахьнеиз, сасцәақәак днарықәшәан, иржәуа, ижәуа, иржәуа, ижәуа, рхыла рхы икаижьит. Ашьҭахь иаргьы данашьыдабаргагәышьоз, днаганы дышьҭарҵагәышьеит. Адырҩаҽны данааԥш, маҷӡак аҟара ииарҭа бааӡазшәа ибеит. Иҟаиҵахуаз ианхәыԥҳа еиҵбы лыхьӡ ҳәаны арҵәаа-арҵәаа ҳәа дыҳәҳәеит. Уи лакәын еиҳа изааигәашәа иҟаз. Ианхәыԥҳа данааи, ааи, еиҳахьзеи, еиҳахьзеи, абри ҳаҩн дуӡӡа абра џьара цәыкәбарк акәын ақәа ахькылсуаз, иара убригьы уара иабоуқәшәеи, лҳәеит. Арахь уԥшырақәа абаҟаз, мызкы ҵуан аарҩара ыҟазижьҭеи. Даҽакгьы. Ари ҳаныхәыҷқәаз Борис Гәыргәлиеи сареи лассы-лассы Аҟәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь ҳаалон. Ара ҳанааилак, уи ахантәаҩы Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа ажәеинраалақәа рыԥхьара даналагон, абас ауп ажәеинраала шыҩтәу ҳәа. Амра иаԥхозар поезиоуп, уи угәаԥхозар поезиоуп, ала шәуазар поезиоуп, уи угәаԥхозар поезиоуп, аҽы ҳәуазар поезиоуп, нас абарҭ зегьы поезиоуп. Насгьы Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа убриаҟара аамысҭашәара иман, дпатуқәҵаҩын, еснагь ажәа ҟәышқәа рыла даҳалабжьон. Шәара шәхәыҷқәа ҳара иҳхәыҷқәоуп, ҳара ҳхәыҷқәа шәара ишәхәыҷқәоуп. Шәара шәыҳәсақәа ҳара иҳаҳәсақәоуп, ҳара ҳаҳәсақәа шәара ишәаҳәшьцәоуп. Мышқәак раԥхьа, март 6 рзы, 87 шықәса ихыҵит ҳашәҟәыҩҩы ду, ҳџьынџьуаҩ Фазиль Абдул-иԥа Искандер. Уи шықәсқәак раԥхьа Аԥсны даан даныҟаз, Аԥсны ахы аҵыхәа данынаԥшы-ааԥш, ажәлар данрылаԥш, абас иҳәеит. Уажәы ара избаз, исаҳаз зегьы лакәушәа избоит. Аха шәара шәыԥсы ҭоуп. Саргьы сыԥсы ҭоуп. Чагьам аԥсы ҭоуп. Аринахысгьы ҳаҟазааит, ҳаибабалааит, саргьы џьара ак сызҩыр, ишәзаԥхьалап. Амала акызаҵәык сызшәыҳәо, аиха зку шәыбз кылырҳәҳәаны ишәмырбан. Абзиара шәымазааит еиқәшәаз зегьы. Аԥсуа жәлар ҳахьынӡеибарку, ахәмар-аччара ҳагымкәа, аизҳазыӷьара ҳаманы Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны аибашьра анцоз аамҭазы акәын. Шеварднаӡе ихы-иҿы амазхуаз еснагь дҵаауан: Аԥсны аҭагылазаашьа шԥаҟоу, иабанӡазыҟаҵоу аԥсуаа рҳәа? Шеварднаӡе уи азҵаара аниаҳалак, аҭак ҟаиҵомызт, аха дцәышӡа дааҟалон. Нас егьи ихы-иҿы аамхны доуижьуан. Уи знык акәымхеит, ҩынтә акәымхеит. Уара изакәи? Уцан-уаан абри азҵаара иуҭоит. Иҟоу-иану узымдырӡои, ателербага умыхәаԥшӡои? Ианизымчҳаӡа даацәажәеит Шеварднаӡе дзыхьчоз. Сышԥамыхәаԥшуа, аха ари азҵаара анисҭалак, ихы-иҿы қақаӡа иааилагылоит, нас амхра сзымариахоит, иҳәеит дааччашәа. Ԥсыуа хаҵак дыҟан. Уи ашәарыцара бзиа ибон. Аха иԥҳәыс еснагь дыхҭалкуан: сукәыхшоуп, уанцо саргьы сгала ҳәа. Иаргьы иҳәалон, бара аԥҳәыс уахь илтәышьҭрым ҳәа. Ҽнак зны илымуӡошәа аниба, иҩызцәеи иареи ахьышәарыцоз дигеит. Ара ҳахьааиз, ашәарах маҷуп, ашәарыцацәа рацәаҩуп. Ашәарах анырбалак, рызегь ахысра иалагоит. Нас еимактәыс ироуеит. Бара заҵәык боуп ԥҳәыс иҟоу. Са соуп раԥхьа ихысыз бҳәар, ибымыркрым, ибықәныҳәеит, иҳәеит лхаҵа. Ибзиоуп иуҳәо саҳаит, лҳәеит иԥҳәысгьы. Ус ашәарыцара ишаҿыз акәымкәа, аҵықьҳәа бжьык аагеит. Иԥҳәыс лыбжьгьы илымҳа инҭаҩит. Иҟалаз збап ҳәа иаарццакны днеизар, иԥҳәыс ашәақь кны хаҵак дидгылоуп. Уара, исумаҳаӡои? Раԥхьа са соуп ихысыз, са соуп ашәарах зтәу! Лыбжьы иқәлыргеит еиҭа. Ибҳәаз саҳаит, ашәарах бабоуп изшьыз, аха иҟалозар, скәадыр ақәсхуеит, иҳәеит ахаҵа. Гәынба Алиас ҳәа лафҳәаҩ бааԥсык дыҟан. Ҽнак зны Аҷандар ақыҭан дахьынхоз иҩызцәа лафҳәаҩцәақәак изааит. Усҟан Алиас иԥацхаҟны апырпыл рыԥхрақәа уаркалеиуа икнаҳан. Иааиз асасцәа маҷк ҳаԥсы неиҭаҳкып, лафқәакгьы ҳҳәап рҳәан, ашәшьыраҿы инатәеит. Алиас иԥшәмаԥҳәыс ауатка алаҳарҩеи аџьынџьыхәеи адкыланы ирызналган, нас иҷыдоу фатәык армазеира дцеит. Зҵаарак усҭоит, аҭак ҟаҵа, даацәажәеит аӡәы Алиас иахь. Иарбан зҵаароу? Дҵааит Алиасгьы. Абарҭ апырпыл рыԥхрақәа икнаҳау рызегь цоуп, аха арыӷза еиҳа ик еиԥш изхагылоу уамакала ицоуп. Убас иҟоу цырак аамхны, иааҩҵәаны, акы уԥынҵа инҭоуҵар, акы улымҳа, аҩыџьарагьы амца амкыр ҟалаӡом, раԥхьа иамухуа арбану? Уи зынӡа имариоуп, аха сара акы уасҳәашт, даацәажәеит Алиас. Уаби уареи уԥҳәыси царҭак шәоуит, шәымцаргьы ҟалаӡом. Амҩа шәықәланы шәышнеиуа, ӡык шәышԥынгылоит, уа ацҳа хӡам, шәҭамлакәангьы шәызцаӡом. Ус шәанынҭалалак, уаб дыхҵаны даманы идәықәлар, убри аамҭазы сара сҩыза хаҵа бааԥсык уԥҳәыс даашьҭԥааны иҿынеихар, уаб раԥхьа дамуху, уԥҳәыс раԥхьа улышьҭало, дҵааит Алиас дааччаны. Саб иҳәо саҳахьан. Ӷәада ақыҭан дынхон Ҳашым Ҭуфик ҳәа. Иара аӡхыда днеилон сабду Камаҭ иҟны. Ҽнак зны, ашықәс ҿыц аламҭалаз, сабду диҭааит. Ишимуаз абысҭа изыруит, ирымаз ахәыҷгьы аацәырырган, аишәа инадтәалеит. Ус Ҭуфик аҵәца аашьҭихын, абри аҩыза аныҳәаҿа иҳәеит: Ашықәс ҿыц иаҳзааиз шәадныҳәалазааит, агәабзиара агәамч шәымазааит, шәызҭаху, ишәҭаху шәыгымзааит, аха шәызҭахым аӡәыр дыҟазар, иарбаӷь мықәԥо, иԥҳәыс хша дылмоуо, аашьышь ламҟы ицәаӷәо, ҳәынаԥла иҭеигыло, кәтаӷьцәала абысҭа уны нацәхыԥла иҭиӷьааит ҳәа. Иҭабуп. Платон Бебиа ицикл «Ашәҟәыҩҩцәа реиҿахысра». Кәым Фламиеи Нели Ҭарԥҳаи. Абри Алықьса Џьениеи бареи даараӡа цәаҩала шәеиԥшуп. Иара иԥынҵа бара бкылҟьоу, бара бԥынҵа иара дкылҟьоу? Иаргьы саргьы уара уԥынҵа ҳкылҟьеит, лҳәеит. Нели Ҭарԥҳаи Алықьса Џьениеи. Алықьса, иудысныҳәалоит, Блиа ипремиа аиоуразын ҳаӡбахә рҳәеит уаргьы саргьы, Анқәабгьы, ари хьӡуп, ари ԥшоуп, ари ԥароуп. Иҭабуп, ахьӡ бара ибтәызааит, аԥша Владимир Анқәаб имазааит, аԥара сара исышәҭ, иҳәеит. Шалуа Ҵәыџьбеи Џьума Аҳәбеи. Уара, Џьума, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҟны усс узҿузеи? Иван Ҭарба дызҿу ауп саргьы сызҿу, иҳәеит. Иван Ҭарба дызҿузеи уара? Иван Ҭарбоу акымзарак, иҳәеит. Нели Ҭарԥҳаи Шамил Ԥлиеи. Ашәҟәыҩҩцәа уаҵәы екскурсиа ицоит рҳәеит, уара умаалаӡои, Шамил, лҳәан. Банаџьалбеит, хазы-хаз шәанызбо шәысзычҳауам, зегь шәеизганы сеилагеит ҳәа баҳама, иҳәеит. Терен Ҷаниеи Шамил Ԥлиеи. Иахьа ашьжьымҭан сыԥҳәыси сареи ҳшеиҿашуаз цәгьа мыждарыла ҳааиԥырҵит, иҳәеит. Ҳаит, ухәҵәы нҵәааитеи, уажәраанӡагь уԥҳәыс улацәажәозма, иҳәеит. Анатоли Возбеи Рушьбеи Смыри. Рушьбеи, ухаҵазар, аресторан аҟны ҳнаганы ҵәыцак-ҵәыцак ҳаркы, иҳәеит. Ыы, уара, сара аԥара ахьсоуз уаргьы умоуи? Исмоукәан исоуит, аха сара аказы исҭахуп, иҳәеит. Аа, Иван Ҭарбеи Владимир Анқәаби. Ааҳ, Володиа мыжда, изакәызеи аԥсыӡ ҳәа иаҳҿоуҵаз, шаҟа иҵааузеи? Ыы, иҵаамкәа амшын иҭамзи, иҳәеит. Нели Ҭарԥҳаи Алықьса Џьениеи. Сыбӷа акы иакын, амаҭ ашҳам бзиоуп рҳәеит, иахьсоу удыруазар, Алықьса. Уи азын хара ацара бара ибҭахӡам, бнапы бнақәыжьцәан инахьыԥшьыр, быккаӡа баалнаргоит, иҳәеит. Ҭоуп. Абри даара дыԥшӡоуп, рҳәеит. Лыԥшра лсахьа днаӡоуп, рҳәеит. Сасык дуоур дылбап, рҳәеит. Зынгьы уашҭагә лыԥссап, рҳәеит. Зынгьы иарҭак ҟалҵап, рҳәеит. Ианеилахәло диалап, рҳәеит. Амра халар дааԥшлап, рҳәеит. Уаргьы лымаҵ уулап, рҳәеит, аха даара дыԥшӡоуп, рҳәеит, ажәҩан иалшәаз аӡә лоуп, рҳәеит. Егьи рацәак дубом, рҳәеит, лҿаԥхьа арԥар шырбом, рҳәеит, лажәеи луси раӡоуп, рҳәеит, шәҩык ахшара лааӡоит, рҳәеит, уҩны угәара лашоит, рҳәеит, уаргьы уԥыруа укәашоит, рҳәеит, дыцәом ихәлаз ишаз, рҳәеит, насыԥ имоуп дызгаз, рҳәеит, дугәаԥхозар иумӡан, рҳәеит, аха оумак дыԥшӡам, рҳәеит. Хшарак дҳаур дҳааӡап, сҳәеит, асас дааир дызбап, сҳәеит, ҳаҩны ҳгәара сыԥссап, сҳәеит, аӡыхь ашьыжь истап, сҳәеит, сырахә ааир исхьап, сҳәеит, ахәра соур иӷьап, сҳәеит, ацәгьа лзырҳәар изӡап, сҳәеит, смаҭхап, сҳәеит, сдаӷьхап, сҳәеит, ма нырцәыҟа снеихап, сҳәеит, ус сызшада маӡоуп, сҳәеит, аԥшӡа дсымаз дыԥшӡоуп, сҳәеит. Ҳаҭыр зқәу астудентцәа, арҵаҩцәа, ара сас дыҟаӡам. Арҭ зегьы ма ҳара иҳаушьҭымҭацәоуп, ма ҳаҟны аус руеит, ма ҳамаҵ руеит дара ирыҩуа ала. Ҳара ҳуниверситет аҟынгьы иҟоуп аклассикцәа. Иаҳҳәап, Алиоша Касланӡиа. Исгәалашәоит, уи ушьҭа 40 шықәса раҟара ҵуеит. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Арӡынба иҟаҵашьа ҟаиҵон Алиоша. Нас данҭа, рааигәа стәан саргьы. Ари ишигәамԥхаз ибеит, Алиоша Павел ишигәамԥхаз ибеит. Иҳәеит, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа, это искусство, искусство бзиа узаазгап сара, иҳәеит. Усҟак ухаҵазар гәарами итәы ҟауҵар ауеит, иҳәеит. Сыԥшуп иахьа уажәраанӡа, аха макьана Алиоша изымгәаӷьыц. Даараӡа иҭабуп. Аҿар, абарҭ ахәыҷқәа, аибашьраҟны аиааира згаз рхәыҷқәа роуп. Иахьа аполитика салалан акгьы сҳәаӡом. Исҳәо акы заҵәык ауп, ҳара аиҳабацәа аҿар ҳахьчароуп. Аҿар ыҵыббыр, уи аӡәгьы дааннажьӡом. Ижәдыруеит ибзиан, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы рҿы аҿар рылоуп излаго аусқәа, иҽеим аусқәа. Абри аҩыза аиԥыларақәа, гәаартыла ауаа рҟны анеира, улақәа уҵәахуа акәымкәа, абас урыхәаԥшуа иаартны, абри рыла ҳааӡоит ҳара, аӡәгьы даҳԥырхагаргьы иаҳуӡом. Избанзар, ароуп ԥхьатәи, ҳаԥхьатәи аҭоурых иахьырҿио, ауниверситет аҟноуп, ашколқәа рҟноуп, абри аҩыза аиԥыларақәа рҟноуп. Убри аҟынтә, шәынтәгьы, зқьынтәгьы иахьа абрахь имҩахыҵыз зегьы ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Абри аус аиҿкаараҟынгьы злагала ыҟоу убырҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит.